Hemilin leitar sum vant eftir sjáldsomum plantum til tað stóra savnið. Hey, Stinky! Hvat? Sig mær, Stinky, hví gert tú altíð so býtt? Ja, altso, tað veit eg ikki rættiliga. Heldur tú ikki, at tað er synd í Hemilinum? Sjálvandi haldi eg tað, men tá hann stendur við endan hægt, so er tað freistandi at geva honum eitt ordans gipp. Ein púki býr í tær, lítli Stinky. Ein púki? Ná, ja, sjálvandi. Tað er ikki sjálvur, eg geri nakað ringt, men hesin púkin í mær, sum fær meg at gera allar hesar ræðuligu beistagerðirnar. So haldi eg, at tú skuldi rikið hann út. Tað ætli eg mær eisini. Men hvussu skulu vit gera, Mumi? Jú. Tú mást vita, Mumrikur. Meinar tú tað? Vilt tú reka hann út? Ja, sjálvandi. So er tað ikki so ringt. Ná, sig mær so, hvussu mann ger. Hasin púkin var ikki í tær av fyrstan tíð. Hæ? Tað einasta, tú skalt gera, er at siga við teg sjálvan, at tú skalt ikki gera nakað ónt aftur, so halda tað. So lætt er tað. Tað verður helst ikki um at siga tað. Eru púkar til, Mumrikur? Ja, tað er tað. Hevur tú sæð nakran? Nei. Men hvussu veitst tú so, tað er til? Tað veit eg bara. Ikki so galið, góði Mumipápi. Nú havi eg ein góðan kaffimunn uppibornan. Kom inn. Hvussu hevði tað verið við einum kaffimunni? Tú ert ein eingil, Mumimamma. Eg sat júst og trongdi til ein kopp av kaffi, og so komst tú so kallað við honum. Tað ljóðar, sum tað gongst væl við bókini hjá tær. Ja, eg skal ikki klaga. Eg eri í ferð við at skriva eina søgu um ein púka, ið var revsaður. Oj! Ó, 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 ó. Ó. Eg haldi, ein púki var uppi í leikinum. Ha, hvat? Ja. Oj, ja, den er ikki. Ó, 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 ja. Ja. Ó, nei! Ó. Oj, ó. Ó, Jesus, ikki. Feilar nakað, Hemul? Eg vil hava fatur í hasum blomstrum har uppi, men eg klári ikki at klúgva upp har. Og tað er einki fyri, tað klári eg saktans. Tímir tú at klúgva upp eftir? Ja, sjálvandi. Takk, Mumi. Eg síggi tað ikki rættiliga, men eri næstan vísur í, at eg ikki havi tað í savninum. Minst til at taka tað upp við rót, so ert tú ein stás, Mumi. Ó, ó, ó. Ó, ansa eftir, Mumi. Ver ikki bangin, Hemul. Ha? Ha? Stinky? What? Hemul? Vøkur, hesi blomstrini. Eg haldi, eg fari at seta tey á náttborðið hjá mær. Hemul sá tey fyrst. Kom her við teimum, gev mær tey, Stinky. Nei, eg sá tey fyrst, og mær dámar eisini væl vøkur blomstur. Áh, Stinky, ein skálkur. Á, blomstrini hjá mær! Tað eru onnur blomstur til av hesum slagnum. Eg skal hyggja eftir teimum. Ein púki býr í Stinky! Hatta hevði ikki dámt púkanum at hoyrt. Stinky er ikki annað enn ein púra vanligur ótangi. Hava tit sæð nøkur gul blomstur umleið so til støddar? Tey hava sjey, átta krúnubløð, og tey eru reyð innan í, og um tit hava sæð tey, mugu tit ikki fortelja mær um tey. Løgin, hasi her. Ha? Her er eitt. Hemil, eg havi funnið eitt av hasum blomstrunum. Eru hattir fnattarnir her enn? Nei, teir eru farnir. Eg eri vissur í, at hetta er sama slag sum hitt. Álvara? Oj, sum tað er vakurt! Hava tit funnið eitt? Ja. Á, tað var gott. Túsund takk, Mumrikur. Tú ert so sanniliga verndareingil mín, ert tú. Á, ja. Og tú skalt eisini hava túsund takk fyri hjálpina, Mumi. Púki gjørdi nógv illavorðið, men tá ið Gud hevði at honum, legði hann seg á knæ og bað um fyrigeving. Eg havi aldri leitt smábørn í freistingar, og eg havi altíð latið gomul verið í frið í náðum, í hvussu er tey, sum ikki hava verið alt ov skikkilig. Men Gud var alvitandi og las tankarnar hjá púkanum, og hann læt seg ikki lumpa soleiðis á hansara sleiskni. Hann koyrdi púkan niður í eina myrka, svarta holu, uttan so mikið sum at lurta eftir honum. Gud hevði áður upplivað, at púkar gjørdu alt fyri at sleppa undan, tá ið teir vóru fangaðir. Púkar gera altíð skálkabrøgd. Hvar er handan holan? Tað veit eg ikki rættiliga. Men er ikki tú, sum hevur skrivað søguna, ha? Jú, sært tú, søgan byggir á eina gamla søgn, so ymiskt er, sum liggur eitt sindur leyst. Tey, sum hoyra søguna, verða vónsvikin. Ja, tað kann væl vera, men tað kunnu rithøvundar ikki taka sær av. Vil tað siga, at tú einki leggur í tað? Jú, sjálvandi leggi eg í tað. Hví skrivar tú tað so ikki? Tí fólk skulu eisini brúka hugflogið. Hvar heldur tú, hasin púkin situr? Eg veit ikki. Kanska uppi í teimum fjarskotnu fjøllunum, men tað kann eisini vera onkustaðni her í Mumidalinum. Ella kanska uppi í skuffuni í tínum egna kamari, Mumipápi, ella niðri í kjallaranum aftan fyri alt súltutoyið. Jú, nú fóru tankarnir heilt út at sveima. Snorkur Didda og Lítla Mý, koma tit ikki at spæla krógv og blunda? Jú, kom! Hvat gera tit her inni í Mumihúsinum? Tað er so øgiliga gott veður úti. Mumipápi hevur fortalt okkum ta nýggju søguna, hann er júst liðugur við hana. Oj. Men onkustaðni haltaði okkurt. Snorkur Didda og eg máttu gera nakrar atfinningar. Passar tað, Mumipápi? Ja, tíverri, nakað er um tað. Álvara, eg visti ikki, at tit báðar dugdu so væl at ummæla. Vit duga ikki bara so væl, vit eru fantastiskar. Orsaka. Kom nú, spæla blunda og krógva øðrvísi í dag. Tvey av okkum krógva okkum saman, og so royna hini at finna tey bæði. Tað vænti eg verður stuttligt, ha? Eg tími ikki at goyma meg saman við Snodda, so finna tey okkum beinanvegin. Hey nú, Mý, vit finna út av, hvussu vit býta okkum sundur longur inn í skógin. Hvat skulu vit gera? Vit kunnu tosa um tað, ella kunnu vit hava lutakast? Eg vil fegin vera saman við Mumi. Tað vil eg eisini. So mugu tit heldur kasta lut. Eg og ein av tykkum trimum kunnu vera par. Tað er stórur fyrimunur at vera lítil, tá ein spælir krógv og blunda. Tit, fyri fjong børn, hava tit sagt mammu tykkara frá, at tit eru farin við okkum? Hevur tú sagt tað við mammu? Nei, men tað hevur tú, ha? Nei, tað trúði eg ein av tykkum stóru hevði gjørt. Tit hava altso einki sagt henni? So mugu vit heldur royna ikki at vera ov sein heim aftur. So er tað einki stuttligt. Eg hoyrdi okkurt. Á, Snoddi og Snorkur Didda funnin! Halin á tær, snakka undan. Eg segði við teg, tú skuldi ansa eftir, tín kloddi. Ja, men eg royndi eisini. Ókey, nú eiga Lítla Mý og eg at krógva okkum, og tit verða her og telja upp í 20, áðrenn tit fara at leita eftir okkum. Eitt, tvey, trý, fýra, fimm, seks. Kom, eg veit eitt ordiliga gott stað, Mumi. Átta, níggju, 10. Hygg her. Hetta er tað besta staðið, eg veit. Her fara tey aldrin at finna okkum. Tað er púra víst. Tú kanst krógva teg allastaðni. Men verri er tað hjá mær. Tú kanst eta eitt sindur minni. Soleiðis, nú eri eg til reiðar. Hygg tú, um nakar sær meg, lítla Mý. Yvirhøvur ikki. Royn at fara eitt sindur longur burtur. Ókey. Sært tú nakað? Niks. Goym teg so sjálva. Yes. Nú gongur Snorkadiddan ivaleyst og klórar sær í nakkanum. Húkk ikki so hart, lítla Mý. Oj, eg tími ikki at sita her og glúða. Blív ikki við. Mumi, Mumi. Ó, tey hava funnið okkum. Lítla Mý. Ó, nú hava tey eisini funnið meg. Ó, tað kann gera tað sama. Vit skuldu jú krógva okkum saman. Ha? Her er eingin. Løgið. Eg eri beint her. Ha? Hvar ert tú og hvør ert tú? Eg standi beint framman fyri tykkum. Framman fyri okkum? Tað er ikki annað enn følnað træ. Púra rætt, eg eri inni í trænum. Oj, tú mást vera væl minni enn eg, ha? Jú, men einaferð havi eg verið risastórur, áðrenn eg varð minkaður og innistongdur. Álvara? Ja, tað kann eg siga tær, Mumi. Mumi er her. Hvar? Her. Løgið, at tey ikki hava krógvað seg. Tað má vera tí, tey ikki orka at bíða, til vit hava funnið tey. Ja, men er tað ikki løgið, at tey bara standa og stara upp í hetta gamla følnaða træið? Nú veit eg. Hvat veitst tú, lítla Mý? Ein púki er inni í trænum. Ein púki? Hey, tú har inni, tú ert ein púki, ha? Tú ert ikki fyri ongum, barn. Eg hevði ikki væntað, at tú fór at gita tað so skjótt. Men rætt hevur tú. Eg eri ein púki. Eg hugsaði tað altíð. Heldur tú ikki, at hann heldur okkum fyri gjøldur? Hví stendur tú og tosar við tað træið? Tí ein púki er innistongdur í trænum, Snorkadiddan, tað er tí. Ein púki? So var hetta ikki bara tvætl, sum Mumipápi hevði funnið uppá í tí nýggju søguni? Nei, hann segði jú eisini, at tað tikið úr einari gamlari søgn, ja. So Gud hevði púkan fangaðan í hesum gamla trænum, tað er eitt sindur óhugnaligt. Tit vita væl skil á øllum, tað má eg siga. Børn nú á døgum eru ivaleyst øgiliga klók. Gud veri! Um at tað veruliga er ein púki, so haldi eg, at vit skulu halda okkum langt burtur hiðani. Tað haldi eg eisini. Bíða nú, børn. Her havi eg sitið inni í 500 ár. Eg kundi væl hugsað mær at sloppið út úr hesum rotna trænum. Heldur tú, vit lova púkanum út, ella hvat? Ja, men eg eri als eingin óndur púki longur. Eg eri nógv broyttur í hesi 500 árini, eg havi sitið her inni. Eg kann í roynd og veru als ikki kalla meg púka longur, heldur eri eg ein eingil. Ein eingil? Er tað vist? Tit kunnu hyggja sjálvi. Á, tit síggja ikki onglaveingirnar, so leingi sum eg siti her inni í hesum rotna trænum og kúri. Vilt tú øgiliga gjarna sleppa út? Ja, sjálvandi, mær leingist eftir at sleppa út hiðani og gera góðar gerningar. Gevur tú okkum okkurt, um vit sleppa tær út? Nú, Snoddi. Eg gevi tykkum alt, tit ynskja tykkum, sig bara hvat, lovið mær út, so skulu tit fáa gull og grønar skógir. Men vit ivast í, um tað er rætt at lova tær út. Ja, men hann hevur tað uppiborið, Mumi. Hann er jú ikki púki longur, hann er ein eingil. Eg kundi væl hugsað mær púra nógvan diamantum. Teir fært tú so skjótt sum eg sleppi út. Túsund takk. Vit hava eisini nøkur ynski. Sig bara hvat, vinurin. Vit kundu hugsað okkum, at mamma ikki altíð var so strong og ill. Tað greiði eg sum ein svisk. Eg kundi. Snorkadidda, tú meinar ikki, at vit skulu lova honum út? Jamen, hann er ein eingil, Mumi. Kortini. Eg vil so fegin hava eitt pent perluband, og tað kann gott vera eitt sindur langt. Gaman í. Eg kundi hugsað mær at verið líka stór sum systir mín, Mimlan. Nú, nú, lítla Mý, vit vita ikki, um hann er ein púki. So bíti hann bara í beinið, so fer hann ýlandi inn aftur í træið. Nú ert tú, Mumi, hvat ynskir tú tær? Eg ynski mær, at tú veruliga ert hasin eingilin, sum tú sigur teg vera. Tað fært tú sjálvur at síggja um eina løtu, og kundi ikki tú hugsað tær okkurt annað? Nei, eg krevji einki aftur fyri at hjálpa fólki. Tú ert ein tvørulítil jassur! Orsaka, eg havi ikki tosað við nakran í 500 ár. Nú gerst eg eitt sindur harmaltur. Men hvussu skulu vit bera okkum at fyri at fáa teg úr trænum? Um tit stinga eitt sev inn í lítlu rivuna í trænum, so sleppi eg út aftur. Men her er einki sev nærindis. So er at finna eitt stinteyta. Eg meini, sev er nógv í mosanum. Á ja, sjálvandi, eg skal skunda mær. Hey, Dodda. Kvika tær, eg havi sitið innilæstur her í 500 ár. 500 ár! Hvørjum hyggur tú at, Stinky? Eg angri tað, eg gjørdi í morgun. Eg skal nokk geva Hemuli blomstrið aftur. Gloym tað. Ha? Hvat gera Mumi og hini børnini? Eg veit ikki rættiliga. Tað sær út, sum tey standa og tosa við tað gamla rotna træið. Hey! Eg havi funnið nógv sev! Tað sær út, sum hann hevur eina rúgvu av sevi í hondini. Nú havi eg gjørt tað. Kom nú, lat okkum síggja teg, gamli púki. Nú er tað illveður. 500 ár, fyrstu ferð í 500 ár eri eg leysur og tit sleptu mær út. Eg visti, at tað ikki var ein eingil. Sjálvandi, einglar kunnu kanska blíva til púkar, men aldrin øvugt. Hvussu vit høvdu lovað okkum diamantirnar? Álvara, ert tú so býttur, at tú heldur, ein púki heldur orð? Tú, púkin, hvat vilt tú her? Tú so gammeldags! Eg verði ikki verandi her. Eg taki tykkum við mær heim í Helheim. Ó nei, rennið øll somul! Ó, eg fái ikki rørt meg. Oj. Mær sleppa tit ikki frá, smákykk. Hvat er hetta, tey hava slept út? Tað kann fara, hatta er púkakongurin sjálvur. Nú etur hann ivaleyst Mumi og øll hini. Hvat? Tú, Stinky, eg kann ikki lata púkakongin fara avstað við Mumi. Ja, men Mumrikur! Nú taki eg teg, Mumi! Men hvat havi eg gjørt? Tú hevur einki gjørt, men eingin sleppur óstraffaður frá at sleppa mær leysum. Nú, hvør ert tú? Eg eiti Mumrikur. Mumi og eg eru vinmenn. Tú ætlar tær kanska við honum í Helheim? Ja, Mumi og eg eru sama greipar. Mumrikur. Men eitt kundi eg hugsað mær at vita, áðrenn eg fari í Helheim. Sig tað so. Er tað vist, at tú ert púkakongurin? Hvat meinar tú við? Tað kanst tú handan, sum eg líti á, at eg eri. Eg helt kanska, at tú ikki var annað enn ein góður gandakallur. Gandakallur? Hvat billar tú tær inn at kalla ein ektaðan púka fyri gandakall? Men tá eg sá teg koma út aftan fyri træið. Eg kom ikki út aftan fyri, eg kom innanfrá ígjøgnum sevið. Ótrúligt. Tað skilji eg ikki. Hvussu kann ein risi koma út ígjøgnum hatta lítla holið? Eg eri jú ein púki, eg dugi meira enn at mata mær. Men eg haldi kortini, at eg sá teg koma út aftan fyri træið. Tín pásettligi býttlingur, vilt tú hava meg at gera tað umaftur, ella hvat? Ja, tað er eitt gott hugskot. Eg kundi eisini gott hugsað mær at sæð tað umaftur. Tað hendi so skjótt fyrru ferð. Skittur í teg, men minst so til at hyggja væl eftir hesi ferð. Uah! Óført. Nú, trýrt tú nú, at eg eri ein púki? Mumi, nú fái eg rørt meg aftur. Mumrikur. Hvat gert tú? Hví tókst tú hatta sevið úr? Eg sleppi ikki út uttan tað. So noyðist tú jú at verða verandi har inni, til tú verður sleptur leysur. Ilska og eldgos, tú lumpaði meg, tín lítli svíkjari! Jippi! Jippi! Hurra! Góði. Lova, lova mær, lítla Mý. Ikki talan um, tú ljóti jassi, meg lumpar tú ikki so. Nú haldi eg, at vit eru nóg langt úti. Nei, hjálp, eg dugi ikki at svimja. Eg vil sleppa heim. Mamma! Mumipápi og tey fingu at enda tveitt træið fyri borð. So nú rekur púkin onkustaðni langt úti á havinum, og hann er í øðini. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt sum vit hoyrdu í dag. Og Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll fara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir teir hava ongantíð frí hjá Mumi. Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra